Castel Giubileo, abbiamo il zio tutto incannato con la prisione che canta pesce in corrente, canna chiusa Sì Ma l'ha fatto, dai tu, non vedi Stato a dire, sto è un pesce strano Hai capito, zio, cor cicchetto e cor 35 in terminale Bella prova, bella prova Bello, mazza, 50 minuti mi fai tanta roba, cazzo Grazie